Bonjour à vous, je suis Schlug. Vous êtes bien dans Au son des mots et vous écoutez Feuille d'herbe de Walt Whitman. Installez-vous confortablement, mettez le casque, montez le son et bonne écoute. Au son des mots. Chanson de moi-même. Je suis le poète du corps, je suis le poète de l'âme. M'accompagnent les plaisirs du ciel, les plaisirs de l'enfer, cela que je greffe en moi en quantité accrue, ceci que je traduis dans une langue neuve. Je suis le poète de la femme autant que de l'homme. Je dis qu'il n'est pas moins grand d'être femme que d'être homme. Je dis qu'il n'y a rien de plus grand que d'être la mère de l'homme. Je chante le chant de l'orgueil qui dilate, assez d'abaissement, assez d'humilité. Je montre que la croissance est la vraie taille. Qui croyez-vous dépasser? Êtes-vous le président? Pas de quoi pavoiser. Tout le monde vous rejoindra un jour, vous distancera. Moi, je marche aux côtés de la nuit tendre qui descend, j'appelle la terre à demi noire. Viens plus près, nuit au sein nu, viens plus près, nuit au sein nu, plus près, magnétique nuit nourricière. Nuit des vents du sud, nuit des rares grandes étoiles, nuit dodelinante, folle nuit d'été nu. Et toi, voluptueuse terre au souffle frais, souris. Terre des arbres liquides qui sommeillent, terre des montagnes aux cimes de brume, terre des délices vitreux qui versent la pleine lune peine liserée de bleu, terre des jeux d'ombre et de lumière, marquettant le courant du fleuve, terre du gris limpide des nuages plus clairs, plus lumineux pour l'amour de moi, lointaine terre aux coudes de plongeuse, terre riche en fleurs de pommier, voici venir ton amant, souris. Tu m'as prodigué, donné ton amour, alors je te prodigue le mien, mon indicible amour passionné. Et toi, mère, à toi que je m'abandonne, je devine tes intentions. Je repère du rivage l'appel de tes doigts anguleux. J'imagine que tu ne te résignes pas à repartir sans m'avoir touché. Il faut que nous ayons une explication tous les deux. J'ôte mes vêtements, vite. J'échappe au regard de la terre. Coussine-moi doucement, balance-moi dans la torpeur de ton ressac. Mouille-moi d'humidité amoureuse, je te paierai en retour. Océan des larmes marines qui se détendent, océan des rumeurs, des haleines larges et convulsives, océan du sel de la vie, océan des linceuls non cousus, mais toujours prêts. Hurleuse, puisseuse d'orage, mer des caprices, délicate mer. Je suis intégralement de ton bord, je suis moi aussi de la phase unique, des multiples phases, partageant l'influx, les flux, très haut exaltant les amis, celles qui dorment dans les bras l'une de l'autre. Oui, je fais déclaration de sympathie. Comment ferais-je ma liste des objets de la maison sans me soucier de la maison qui les contient? Je ne suis pas que le poète de la bonté, je ne refuse pas non plus d'être le poète de la méchanceté. Qu'est-ce que ces boniments sur la vertu et sur le vice? Le mal m'alimente et l'amendement du mal m'alimente. Pas de différence. J'humecte les racines de tout ce qui pousse sur terre. Craignez-vous qu'une grossesse sans faiblesse accouche de la scrofule? Estimez-vous qu'il faille retravailler et rectifier les lois célestes? Équilibre d'un côté, équilibre du côté diamétralement opposé. Pour moi, doctrine molle et doctrine stable sont de même secours. Pensée ou acte du présent sont notre éveil, notre départ précoce. Cette minute même qui m'arrive, portée par des dizaines et des dizaines de milliards d'années passées, rien ne la vaut, rien ne vaut ce maintenant. Les bonnes actions du passé, les bonnes actions d'aujourd'hui ne sont pas l'étonnant. L'étonnant est qu'éternellement il puisse y avoir l'homme injuste, l'infidèle. Infini déroulement du verbe des âges, mon vocable, le mot en masse, vocable des temps modernes. Verbe de la foi qui ne bronche pas, se met tout un ici maintenant, ou dans la suite des âges, j'accepte absolument le temps, car il n'a pas de faille, lui seul est rond, complet, bouleversante et miraculeuse énigme qui est l'absolu complément. J'accepte la réalité, je n'oserais pas la mettre en question, suis, pour tout dire, imprégné de matérialisme. Vive la science positive, vive les démonstrations exactes. Cueillez un bouquet de joubarbes, de cèdres, de rameaux de lilas, portez-le au lexicographe, au chimiste, au grammairien qui fait grammaire des vieux cartouches. Portez-le au marinier qui pousse le vaisseau en de périlleuses mers inconnues. Portez-le au géologue, à l'utilisateur du scalpel, aux mathématiciens. Nobles messieurs, à vous, toujours et partout,
les premiers lauriers. Utiles, vos données pourtant ne seront pas de ma demeure. Rendre aux terres de mon habitation. Moins recenseur de qualités connues, mes mots, plus initiateur à la vie inédite, la liberté, la délivrance, tenant peu compte du neutre, du hongre, favorisant hommes, femmes complètement outillées, sonnant le gong de la révolte, fréquentant fugitifs, conspirateurs, maniganceurs. Pur produit de Manhattan, Walt Whitman, un cosmos. Fort en gueule, charnel, sensuel, mangeur, buveur, baiseur. Pas sentimental, pas au-dessus des autres hommes, ni des autres femmes, ni à part d'eux, ni plus immodeste que modeste. Qu'on dévisse les serrures aux portes, qu'on dévisse les portes de leur charnière. Si tu avilis quelqu'un, c'est moi que tu avilis. Quoi que tu en dises ou fasses, cela me reviendra. En moi la foule des vagues de la flattue, en moi le courant et l'index. J'énonce le mot de passe primitif, donne le signe de la démocratie. Bon Dieu, je n'accepterai rien dont personne n'aurait la contrepartie au même terme. Par moi, toutes ces voix longtemps muettes, ces mots d'interminables générations de prisonniers, d'esclaves, ces voix de désespérés, de malades, de voleurs, de nabots, ces voix de cycles de préparation, d'accrétion, des fils connectant les étoiles, d'utérus, de semences de père, de droits d'individus opprimés par d'autres, de difformes, de laids, de plats, de méprisés, d'imbéciles, de la brume dans l'air, du scarabée roulant sa boule de fumier. Par moi, les voix interdites, les voix de la faim sexuelle, voix voilées, et moi, j'enlève le voile. Les voix indécentes, clarifiées, transfigurées par mes soins. Je ne comprime pas la bouche avec les doigts. Je n'ai pas moins de délicatesse pour les intestins que pour la tête ou le cœur. Le coït n'est pas plus sale pour moi que la mort. Pas une des particules qui ne soit miracle. Divin je suis, dedans, dehors, sanctifie ce que je touche, ce qui me touche. L'odeur de mes aisselles est arôme plus subtil que la prière. Ma tête, mieux qu'église, que Bible, que credo. S'il y a quelque chose que je vénère plus que tout, ce sera toujours la surface de mon corps, de sa plus infime part. Oui, toujours ce moule translucide de moi-même. Oui, toujours ces rebords, ces surplombs. Oui, toujours mon ferme coutre d'homme. Oui, toujours ce qui m'engraisse la culture de moi-même. Toi, mon riche sang, et toi, Jules laiteux, pas les filements de ma vie. Oui, toujours ma poitrine embrassant d'autres poitrines. Oui, toujours tes occultes convulsions, mon cerveau. Oui, toujours toi, racine de réglisse lavée, oiseau de marée timide, nid d'œufs jumeaux secrets. Oui, toujours toi, foin hirsute tressé de cheveux, de la barbe, des pectoraux. Oui, toujours toi, sève sointante d'érable, fibre de froment masculin. Oui, toujours toi, soleil de générosité. Oui, toujours toi, vapeur illuminant, ombrage en ma figure. Oui, toujours toi, sueur en rute, en rosée. Oui, toujours vous. Oui, toujours vous, vent au doux effleurement génital contre moi. Oui, toujours vous, large air musculaire, branche de chêne vif, amoureux flâneur au circuit de mes sentes. Oui, et vous, oui toujours, main que j'ai prise, visage que j'ai baisé, mortel que j'ai touché un jour. Je raffole de moi-même, tout ce trésor si prolifique de moi-même. Chaque moment, chacun des événements qui me surviennent, m'emplit de frissons de joie. Je ne sais pas comment il se fait que mes chevilles plient, ni d'où provienne mon moindre désir, ni d'où naît cette amitié que je profère, non plus que la cause de l'amitié que je reçois. Que je gravite ma véranda, je m'arrête, je me demande si vraiment cela est. L'illumination matinale à ma fenêtre me plaît mieux que la métaphysique dans les livres. Ah, la naissance de l'aube. La première lumière éclipsant les gigantesques ombres diaphanes et cette suave saveur de l'air contre mon palais. Fardeau du monde mouvant, d'où sointe la fraîcheur se lève en silence, à la moindre innocence gambade, s'enfuit obliquement, bas et haut. Un quelque chose d'invisible darde ses fourches lascives, dans le ciel se diffusent des mers d'une juteuse clarté. Si proche la terre dans sa visite au ciel quotidienne, l'étreinte de leur jonction, et se défie, dessus ma tête, dans la minute même, que me lance l'Orient. Cette moquerie blessante, voyons un peu si tu sauras le mettre. Stupéfiant, effrayant, comme ce soleil de l'aube aurait tout fait de m'anéantir,
si constamment je ne savais le contrer par les rayons de mon propre soleil. Nous aussi, comme lui, éblouissons, étonnons, trouvons puissance, ô mon âme, dans la calme fraîcheur du jour naissant. Ma voix poursuit ce que mes yeux ne peuvent atteindre. Dans la boucle de ma langue, j'embrasse par volume les univers. J'ai paroles jumelles de ma vision, incommensurable à elle-même, qui me provoque sans répit, qui me lance par sarcasme. Walt, toi qui contiens tout, qu'attends-tu pour l'exprimer? Pas question, je ne me laisserai pas tenter. Tu fais trop de cas du pouvoir du langage. Parole. Ne sens-tu pas tous ces boujons repliés sous toi, protégés par l'abri, par l'ombre du gel, et la boue qui se craquelle devant mes cris de prophète, et moi, cause profonde de leur éclosion finale, et mes organes vifs, alertes au sens des choses du monde, ma joie, ma science, quiconque, homme, femme, m'entend, qu'il se rue dès aujourd'hui à cette recherche. Je te refuse ma dignité suprême, te refuse de me dépouiller de ce qui me fait être réellement. Si tu comprends les univers, ne prétends pas me comprendre. D'un seul rayon de l'œil sur toi, je désordonne tes plus belles élégances. Ma preuve n'est pas dans l'écriture ou la parole, je porte son plénum, et mieux encore sur mon visage, du silence de mes lèvres j'humilie le sceptique à plate couture. Bon, je ne fais plus rien désormais qu'écouter. Que faire fructifier ma chanson de mes glanes, laisser les sons y affluer. J'entends les oiseaux dans leur bravoure, la rumeur du blé qui lève, le commérage des flammes, le crépitement des charbons qui cuisent mes repas. J'entends le son que j'aime, la voix de l'être humain. J'entends la confluence des sons composites, fusionnant, successifs. Bruit de la cité, bruit d'ailleurs, bruit du jour, bruit de la nuit. Babil des tout-petits à ceux qui les aiment, rire sonore des travailleurs à leur cantine. Basse courroucée de l'amitié qui se brise, ton affaibli des malades. Sentence de mort que le juge prononce, lèvres exsangues, main nerveuse sur son pupitre. Oïs des caliers déchargeant des bateaux dans les ports, refrain dans la bouche des leveurs d'encre. Sonnerie des alarmes, appel au feu sur le passage éclair des pompes à incendie qu'annoncent les cloches prémonitoires. Les lumières de couleur, sifflet de la vapeur, fracas régulier du convoi des wagons qui approche. Lente marche martiale jouée en tête de l'association qui défile en cadence. Ils vont rendre les honneurs à quelques dépouilles, ampes de leurs drapeaux drapés de crêpe noire. J'entends le violoncelle, la complainte du jeune. Sa mélodie glisse subtilement au fond de mes oreilles, ébranle ma poitrine, mon ventre, d'une douce angoisse affolante. J'entends le cœur de l'opéra grandiose. Oui, voilà de la musique qui me plaît. Une voix de ténor vaste et fraîche comme la création m'emplit. L'orbe flexible de sa bouche me comble d'une plénitude de flots. J'entends les exercices de la soprano. Quelle est donc l'œuvre qu'elle chante? L'orchestre me ravit plus loin que l'orbite d'Uranus. Ma rage des feux, que je ne me savais pas avoir, m'embarque. Je tape la mesure, pieds nus dans les vagues indolentes qui me lèchent, m'agresse le courroux d'une grêle aigre, je suffoque, dérive au fond d'une morphine mêlée, gorge garrottée de faux frissons de mort, jusqu'à ce que, libre, enfin, j'éprouve la merveille des merveilles. Cela s'appelle être. Qu'est-ce donc qu'avoir une forme? En cercle nous tournons, tournons sans cesse, pour toujours en revenir là. Car si c'était le seul développement, le chaos dans sa coquille rudimentaire suffirait à la faire. Ma coquille, à moi, n'est pas fruste. Que j'aille, que je m'arrête, partout j'ai des conducteurs qui, instantanément, saisissent l'objet le plus infime et le conduisent, intact, à travers moi. Seulement, simplement mouvoir, presser, toucher avec les doigts est source de bonheur. Faire entrer mon corps en contact avec un autre est presque insupportable. Et puis, appelle ton contact cette brûlure où s'enfièvre une identité neuve. Ces flammes d'éther qui envahissent les veines. Ce cap du corps qui trahit, qui tire, qui court à leur rencontre. La chair, le sang qui s'allie pour déchaîner la foudre contre ce qui n'est, après tout, que moi-même. Ces prueries qui, partout, provoquent les membres à la raideur, qui pèsent sur les mamelles du cœur pour extorquer le secret des sucs, qui font l'impudique avec moi.
ne tolère pas de refus, me vide comme à dessein de ma moelle, dégrafe mes habits, me prenne nu à la taille, amuse mon désarroi d'images de prés ensoleillés, échange avec les sens voisins, sans vergogne, leur place, qu'ils achètent en bluffant, puis qu'ils envoient paître à mes frontières, sans égard ni respect pour mes forces, ma colère qui s'épuise, avant de rassembler le reste du troupeau pour en jouir, puis les parquer tous sur un cap et m'en agacer. Les sentinelles désertent mes autres parties, me laissent vulnérable aux maraudeurs rouges, accourent au promontoire témoigner à ma charge. Je me trahis, parle sans raison, perds la tête, à moi-même mon plus grand traître, m'étant, moi le premier, transporté à cette pointe avec mes propres mains. Sais-tu ce que tu fais? Caresse scélérate. Mon souffle hoquette dans ma gorge, je n'en peux plus, déclenche tes écluses. Pressante, poignante urgence d'amour, caresse aiguë gainée de housse. N'as-tu pas mal de me quitter ainsi? Départ suivi de perpétuels retours, de perpétuels paiements d'emprunt. Riche pluie arrosante, plus riche ensuite la récompense. Le trésor des germes s'accroît, plus prolifique, plus vital d'être freiné. Projection masculine et dorée de paysages grandeur nature. Partout les rêves patientent, n'ont hâte d'être accouchés, ne résistent, n'ont besoin du forceps de l'obstétrique, sont toutes égales, même la plus insignifiante. Qu'y a-t-il de plus faible, de plus fort qu'une caresse? La logique, les sermons n'emportent pas la conviction. L'humidité de la nuit s'insinue plus avant dans mon âme. Seules les preuves reconnues de tous les hommes et femmes ont cet effet. Seules les preuves irréfutables ont cet effet. Une goutte, une minute de moi suffisent à mon cerveau. Je crois que les mottes argileuses deviendront amants et lampes, qu'un condensé de condensé sera nourriture de l'homme et de la femme, qu'une cime et une fleur diront le sentiment qu'ils ont l'un pour l'autre, qu'ils se ramifieront à l'infini depuis ce modèle qu'ils rendront omnifique, jusqu'à ce que tous ensemble soient notre délice et nous la leur. Je crois qu'une feuille d'herbe est à la mesure du labeur des étoiles, que ne sont pas moins parfaits la fourmi, le grain de sable, l'œuf de roitelet, que la rainette est un chef-d'œuvre des plus consommés, que la ronce des murs serait digne de couvrir les corridors du ciel, que le plus infâme rouage de ma main est une mécanique incomparable, que la vache qui rumine l'herbe, tête amplement baissée, est une statue sans rival, qu'une souris est miracle propre à ébranler des sextillions d'infidèles. Sciemment, je m'incorpore le niès, le carbone, le lichen filandreux, les baies, les racines esculantes. Puis me voici tout scuté d'oiseaux, de quadrupèdes, distançant ce que par choix j'ai laissé en arrière, puis me rappelant près de moi, quand je veux, à mon gré. Vaines les fuites effarouchées, vaine la vieille chaleur dont les roches plutoniennes retardent mon approche, vaine la cachette que trouve le mastodonte dans la poussière de ses os, vaines les lieux lointaines, les formes métaphoriques où s'abîment les objets, vaines les fosses marines où l'océan s'enfonce, où les monstres sommeillent, vaine l'habitation de la buse à demeure du ciel, vaine la réputation du serpent entre les bûches et les lianes, vaine la course de l'élan aux laies profondes de la forêt, vaine la route du pingouin au bec de l'âme tout au nord du Labrador. Je tiens la piste, je monte jusqu'au nid dans l'encoignure de la falaise. Je crois bien que je pourrais m'en retourner vivre chez les animaux, si placides, si autonomes. Eux que je resterai des heures et des heures à regarder, sans bouger. Jamais ils ne s'échinent, ni ne se lamentent sur leur état. Jamais ne passent la nuit à pleurer sur leurs péchés. Jamais n'ont de ces discussions nauséeuses sur leurs obligations envers Dieu. Jamais ne sont satisfaits ni saisis de la folie furieuse de posséder les choses. Jamais ne s'agenouillent devant un autre ou des ancêtres ayant vécu plusieurs milliers d'années plus tôt. Jamais ne se prétendent respectables ni malheureux sur terre. Oui, ils me montrent leur parenté avec moi, que j'accepte. Me montrent d'évidentes images de moi qu'ils ont clairement en leur possession. Je me demande où ils les ont trouvées. Les aurais-je négligemment laissés tomber en passant chez eux il y a des siècles? Sur ma route éternellement tendue vers le futur,
dans ma rapidité à toujours recueillir plus, toujours montrer plus de choses, infinies et omnigénériques, entre autres ces images, sans trop avoir souci exclusif de qui ira chercher mes souvenirs. Choisissant par exemple celui-ci que j'aime et m'entendant avec lui en termes d'amitié. Ce gigantesque, sculptural étalon qui répond facilement à mes caresses. Tête, front haut, queue balayant la poussière, œil brillant d'étincelles de fureur, oreilles finement coupées, allure flexible. Ses naseaux se dilatent comme mes talons l'étreignent. Ses membres harmonieux frissonnent de plaisir dans la course qui nous amène. Je ne t'emploie qu'une minute, étalon, avant que je ne te laisse. Pourquoi ce besoin de t'effouler, alors que mon galop dépasse le tien, sans bouger, assis sur ma chaise, je vais plus vite que toi. Temps et espace, j'avais donc vu juste, couché, seul, dans mon lit. J'avais vu juste sur la plage, marchant sous les étoiles pâlissantes du matin. Plus de cordes, plus de lest, coude au creux de l'océan. J'effleure les sierras, couvre des continents de mes pommes, de plein pied avec ma vision. Côtoyant les maisons rectangulaires de la cité, habitant la cabane de Rondin dans le camp des bûcherons, marchant entre les ornières de la grande route, dans la gorge tarie, sur le lit du ruisseau asséché, en train de sarcler mon carré d'oignons, de biner mes lignes de carottes et de panais, de franchir des savanes, de suivre les pistes forestières, en train de prospecter l'or, de creuser, d'anneler les arbres de mon nouveau terrain, pieds brûlés dans le sable jusqu'aux chevilles, touant ma barque sur les hauts fonds de la rivière, allant où la panthère décrit son manège sur la branche au-dessus de vous, allant où le cerf fonce furieux contre le chasseur, allant où le serpent à sonnette dort son ventre mou sur le rocher, allant où la loutre avale son poisson, allant où l'alligator cuirassé de bubon sommeille dans le bayou, allant où le grizzly quête du miel ou des racines, allant où le castor plaque la boue du battoir de sa queue, dépassant les champs de canne en pousse, de coton à fleurs jaunes, les rizières humides et basses, la ferme au toit à pic, gouttières festonnées d'écume, de minces cascades d'eau, dépassant les plaques mines de l'ouest, les longues feuilles de maïs, la délicate fleur bleue du lin, dépassant le sarrasin brun et blanc, y butinant et bourdonnant avec d'autres, dépassant le vert crépusculaire du seigle qui ondule et s'assombrit dans le vent, escaladant les montagnes, me hissant prudemment en m'aidant de l'appui d'éperons faciles, suivant les sentes tracées dans l'herbe et les pistes battues sous les feuillages de la brousse, allant en lisière du bois et du carré de blé où siffle la caille, allant à la tombée de la nuit, au 7e mois, quand vole la chauve-souris, quand le grand scarabée d'or vrille dans l'obscurité, allant à la source du ruisseau qui se dégage des branches du vieil arbre pour couler vers la prairie, allant voir les vaches au cuir agité de frissons qui tiennent les mouches à distance, entrant dans la cuisine où l'on a suspendu les tamines à présure, mis les chenets à califourchon sur la pierre d'âtre et où les toiles d'araignée tissent leurs dentelles au chevron, entrant dans le vacarme de la forge au marteau, la presse où tournent les cylindres, entrant partout où cogne horriblement le cœur des hommes dans sa cage, suivant dans son ascension très haut dans le ciel la piriforme montgolfière. J'y flotte, moi aussi, et contemple le sol sans angoisse. Suivant la barque de sauvetage qu'on hisse de la mer au bout d'un nœud coulant, allant aux rides du sable où la chaleur a fait éclore des œufs verts pâles, allant aux ébats de la baleine avec son baleineau, elle jamais trop loin de lui, accompagnant la vapeur qui hale par l'arrière un immense gouffanon de fumée, allant où l'aileron du requin découpe un copeau noir dans l'eau, allant aux courants inconnus où dérive le brick à demi consumé par l'incendie, allant à ces ponts visqueux où s'incrustent les balanes, ces cales où pourrissent les morts, allant à la tête des régiments où se déploient l'étendard d'étoiles drues, m'accompagnant doucement de Manhattan par l'île à l'interminable rivage, au pied du Niagara, cataracte voilant ma figure dans un effet de brume. Sur un seuil, n'importe où, sur un montoir en bois dur, dans une cour, sur un hippodrome, en pique-nique, en bal, terminant une bonne partie de baseball, dans les réunions entre hommes, pleines de plaisanteries salaces, d'attaques licencieuses, dansant, buvant, rigolant avec d'autres hommes, à la presse à cidre, accompagnant le goût sucré du mou brunâtre, aspirant le jus par une paille, participant à l'épluchage de pommes dans l'espoir d'un baiser en échange de chaque fruit rouge qu'on trouve.
participant au groupe, aux sorties collectives à la plage, aux fines soirées entre amis, aux veillées lors des fêtes du maïs, ou quand on pend les crémaillères. Aimant à écouter le doux roucoule du moqueur, son caquet, son cri, sa plainte. Là où l'on a dressé la meule de foin dans la cour de la ferme, là où les pailles sèches sont éparses, là où la vache à saillir patiente sous l'apprenti, là où le taureau avance pour accomplir sa fonction de mâle, l'étalon monte sur la jument, le coq couvre la poule. Là où broutillent les génisses, là où les oies extirpent du bec leur pâture par saccades. Là où les ombres du couchant envahissent les plaines sans fin, les plaines solitaires de la prairie. Là où, à perte de vue, les troupeaux de bisons font un mouvant océan de milliers de milles carrés. Là où chatoient les ailes du colibri. Là où le cygne à vie, longue allonge et flétrit son cou sinueux. Tout au long du rivage où glisse la mouette rieuse, narguant de son rire quasi humain. Près des ruches en paille alignées sur leur socle, à demi invisibles dans l'herbe folle du verger. Sur l'air en cercle, où niche la couvée de perdrix à coups chevronnés, têtes en alerte. À l'entrée du cimetière, où les convois funèbres passent sous la voûte. Dans le désert de neige et de glaçons, pendus aux arbres où les loups de l'hiver hurlent. Contre le bord de l'étang où le héron à aigrette jaune, la nuit, se délecte de petits crabes. Dans l'éclaboussure d'écume des nageurs, des plongeurs qui rafraîchit midi. À l'écoute de la flûte chromatique de la sauterelle verte sur sa branche de noyer, au-dessus du puits. Par-delà les bosquets de citrons, les carrés des concombres aux feuilles cousues de fils d'argent. Par-delà la saunière, la clairière aux oranges, de dessous les sapins conifères. Par-delà gymnase, rideau de saloon, études, hôtel de ville. Aimant l'indigène comme l'étranger, le neuf comme le vieux. Aimant la femme, sans charme comme la femme qui est belle. Aimant la cacrève qui dégrafe son bonnet et parle d'une voix suave. Aimant la mélodie entonnée par le cœur dans l'église de Chaux-Blanche. Aimant les mots graves du prédicateur méthodiste qui transpire, impressionné durablement par l'assemblée de plein air. Regardant comme un curieux aux vitrines de Broadway tout un après-midi, écrasant mon nez contre l'épaisse glace. Baguenaudant, le même après-midi, tête dans les nuages, ou bien suivant un sentier, ou bien sur la plage. Les deux bras passés à la taille de deux amis, et moi au milieu d'eux. Revenant chez moi en compagnie du broussard à la joue sombre, qui me suit à cheval à la tombée du jour. M'écartant des campements pour étudier la trace des animaux, l'empreinte des mocassins. Assis au chevet d'un lit d'hôpital, offrant une citronnade à un malade fiévreux. Veillant le corps dans son cercueil quand tout a été dit, l'examinant, bougie à la main. M'embarquant pour tous les ports faire commerce et courir l'aventure. Partageant l'impatience de la foule moderne, aussi fou qu'elle, aussi instable qu'elle. Emporté par un accès de colère contre celui que je hais, à deux doigts de lui planter un couteau dans le cœur. Mais dans mon arrière-cour à minuit, abandonné par mes pensées, demeuré seul avec moi-même, cheminant aux collines de Judée en la compagnie du doux et beau Dieu. Traversant l'espace comme une fusée, le ciel et les étoiles comme une fusée. Comme une fusée les 7 satellites, le large anneau, le diamètre de 80 000 miles. Comme une fusée la queue des météores, crachant mes boules de feu à qui mieux mieux. Portant entre mes bras la jeune lune croissante qui dans son propre ventre porte la pleine lune sa mère. Tempêtant, calculant, aimant, m'amusant, dissuadant, secondant, emplissant, surgissant, m'éclipsant, telles sont les routes où nuit et jour je marche. Je fais ma visite au verger des astres, vais contempler ses fruits, soupèse ses quintillons mûrs, soupèse ses quintillons verts. J'accomplis mes vols d'une amas vide et fluide. Mes courses m'entraînent bien plus profond que le plomb des sondes. Je prends mon bien dans l'immatériel comme dans le matériel. Nulle loi ne m'en empêche, nulle garde ne m'en détourne. L'encre de mon vaisseau s'immobilise un bref instant. Sans cesse mes courriers croisent au large, m'informent de leurs nouvelles. Je pars chasser la fourrure polaire. Le phoque bondit de sérac en sérac, m'aidant de la pointe de mon piolet, m'accrochant aux moraines de glace cassantes et bleues. Je grimpe aux unes, m'installe au nid de pie en pleine nuit. Nous sommes dans l'océan Arctique, on y voit presque comme s'il faisait jour. De toute mon âme, je m'attarde sur les splendeurs visibles autour de moi dans l'air.
d'énormes blocs de glace dérivent sous mes yeux. Je passe devant leur masse, scène visible à perte de vue. Des montagnes à cimes blanches se détachent comme l'horizon. J'y dépêche mes rêves. Nous voici approchant d'un immense champ de bataille où le combat va bientôt s'engager. Nous doublons les avant-postes herculéens d'un camp, allant à pas feutrés sur le qui-vive. Ou bien progressons dans la banlieue d'une grande cité en ruine. Bloc d'architecture détruite plus impressionnante qu'aucune cité vivante de notre globe. Franc-tireur que je suis, j'allume mon bivouac, non loin des feux de l'expédition. J'expulse le jeune marié de la couche conjugale pour me coucher avec sa femme, la tenir toute une nuit collée contre mes cuisses, contre mes lèvres. Ma voix épouse le cri de terreur de l'épouse aux marches de l'escalier. C'est son mari qu'on ramène. Il s'est noyé, son cadavre dégoutte d'eau. L'ample cœur des héros n'a aucun secret pour moi. Le courage de l'époque moderne, de toutes les époques. Le coup d'œil du capitaine à l'épave de son steamer Timon, cassé dans la cahute des vagues, fuyant devant la mort déchaînée par l'orage. Son poing serré, sa volonté de ne pas céder d'un pouce, sa foi inflexible à travers nuit et jour. Tracer à la craie les lettres en grand sur une planche. Tenez bon, nous ne vous abandonnons pas. Et lui, vivant et louvoyant 3 longues journées sans jamais perdre espoir, comme il est écrit, pour finir par mettre au sec toute sa compagnie à la dérive. Ah, ce regard des femmes aux traits creusés, aux robes échevelées à voir s'éloigner leur propre tombe béante. Ah, ce silence des petits enfants aux yeux vieillis, les malades redressés, les hommes broussaillés aux lèvres tendues. Voilà ma coupe à moi, voilà ce que je bois. Quel breuvage merveilleux. Voilà ce qui me plaît, voilà ce que je fais mien. Je suis cet homme-là, j'ai souffert, j'y étais. La dédaigneuse sérénité des martyrs, la marâtre médiévale condamnée pour sorcellerie, brûlée sur un bûcher de bois sec sous les yeux incrédules de ses propres enfants. L'esclave qui fuit les dogues, qui flanche dans sa course, qui souffle, appuyé sur une clôture, qui est en sueur. Cette morsure d'aiguillon qui le pique aux jambes, au cou, chevrotine meurtrière ou balle. Je le suis, je le sens. C'est moi l'esclave que les chiens traquent, qui grimace de douleur dans leur gueule. Moi qui terrasse l'enfer, le désespoir, les salves impitoyables des fusils visant juste. Mes mains qui agrippent le grillage de la clôture, mon flanc qui saigne, moi qui perds la liqueur de ma peau, qui me vide, qui tombe dans l'ivraie sur les pierres. Les cavaliers éperonnent leurs montures renaclantes, stop net, agressent de colibés mes tympans bourdonnants, m'assènent à toute violence sur le crâne leurs coups de fouet. Les tortures font partie de ma panoplie, et donc pas besoin de demander au blessé ce qu'il ressent, puisque je deviens moi-même le blessé, que, blessure marquant mon corps de marques livides, je regarde, appuyé sur ma canne. C'est moi le lutteur contre le feu, meurtri dans sa chair, clavicule fracassée, enfoui sous les décombres lors de l'écroulement des murs, contraint de respirer la fumée d'incendie, cris de mes camarades aux oreilles, faible tintement de leurs pioches, de leurs pelles dans les oreilles. Voici qu'ils ont dégagé les poutres, voici qu'ils m'extraient, qu'ils me soulèvent délicatement. Dans l'air du soir, me voici allongé couvert de ma chemise rouge, c'est pour moi que le silence est unanime. Je n'ai pas mal, au fond. Certes, je suis épuisé, mais pas tellement à plaindre, car miraculeusement, beaux sont tous ces visages blancs penchés sur moi, têtes dénudées de leur casque, à la lueur des torches pâlies, s'évanouit la foule agenouillée. Lointains ancêtres et morts ressuscitent, lisibles comme l'heure sur un cadran, leurs gestes mes aiguilles, me voici l'horloge de moi-même. Suis un vieillard tireur qui parle de son fort bombardé, me voici autrefois. Comme autrefois l'interminable roulement des tambours, comme autrefois l'attaque du canon, des mortiers, comme autrefois le répond d'autres salves en écho à mon oreille. Je m'engage, je vois, j'entends tout. Cris, jurons, vacarme, hurrah pour coup au but. La lente ambulance perdant, sur son passage, une traînée de gouttes rouges. Les terrassiers dans les décombres, ceux qui font les réparations d'urgence. La chute des grenades à travers la toiture éventrée, la gerbe en éventail de l'explosion. Le sifflement pêle-mêle très haut en l'air de tête, bras, jambes, bois, fer, pierre. Comme naguère suffoque la voix de mon général moribond, sa main se convulse furieusement. Il hoquette étouffé par un caillou. Laissez-moi tranquille, occupez-vous des redoutes. Si les mots s'écrivent,
Bien plus encore, ils se parlent, se lisent et se vivent. N'hésitez pas à vous abonner à la chaîne, à aimer et à partager cette vidéo. Et pensez à activer la cloche.